Motor duk tu thil a thilri te kha duk pai. September ni 25 nia hmun 4 hleng hlanah motor tlok. Sen hna bing ti hna. Ke kin ralkhat lam tu khum zing ram lo lam te. Hmun 4 lo chom Tlangkhai. Khuanong khuari te Thangluang lam banin khai hemi motor tlok he. Ni siar thil thiar bawm motor duk bawm. Lampui ah motor pial dun le pial sual dun kiau. Motor ngai kha duk thil lai lo, a thilri te duk hmasa kul. အစိုးရ နောက်တစ်ချောင်း ပေးလိုက်မလား။